Дэ ди республикэм щыпсэу пенс ныбжьым нэса цӏыхухэр налог ӏуэху теухуауэ хукӏэрагъэхуну льготэ и лъэныкъуэкӏэ сыту пӏэрэ зыщыгугъ хъуну щыӏэхэр? Къэралым льготэ къейтын ипэ налогыр зэрытригъахуэр щӏым сотыхихым пэкӏуэ кадастровой стоимостыр щхьэщех. Унэм зэрыщыту зэрыунэ псоу щхьэщех, дауэдиз кадастровой стоимость имыӏэми. Абы нэмыщӏкӏэ пенсионерхэм яӏэу щытмэ, квартирэ, зы гараж, дачэ хуэдэу зыщагъэпсэхуну зы унэ цӏыкӏу яӏэу щытми, ари ящхьэщех. Апхуэдизым щхьа зыри яткъым. Зыри яткъым. Щӏыр къуажэдэсхэм Ящӏхэр цӏыкӏукъым. Къалэм дэсхэм сотыхихыр куэду къэплъытэ щхьэ къуажэдэсхэм дей сотых тӏощӏ, сотых плӏыщӏ, сотых хыщӏ зиӏэхи щыӏэщ. Абыхэм сотыхих къудей къахухихыуращ. Адрей щӏигъуу хъуам щхьэ ятын хуейщ. Ауэдэущ зэрыщытыр къэралым и хабзэр.